מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ו' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה א מענטש גייט אויפן פעלד און ער זעט דארטן תפילין ליגן אויפן ערד. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן די חכמים תנא קמא מיט רבן גמליאל וויפיל פאר תפילין קען איך ארייננעמען אויף איינמאל. תנא קמא געהאלטן קענסט ארייננעמען אויף איינמאל נאר איין פאר תפילין, טוסט דיך אן איין פאר תפילין של יד, א תפילין של ראש, און מיט דעם גייסטו אריין. מה שאין כן רבן גמליאל געהאלטן ניין, קענסט אנטון צוויי פאר, צוויי תפילין של יד, מיט צוויי פאר תפילין של ראש אויף איינמאל. איז האט די גמרא געזאגט, לכאורה די מחלוקת איז, פארוואס האלט איינער נאר איין פאר תפילין, פארוואס האלט רבן גמליאל צוויי פאר תפילין, האט די גמרא געזאגט, לכאורה די מחלוקת איז, צו איך האלט שבת זמן תפילין הוא, צו שבת לאו זמן תפילין הוא. תנא קמא געהאלטן אז שבת זמן תפילין הוא, וועגן דעם קען איך נאר אריין נעמען איין פאר תפילין, מה שאין כן רבן גמליאל געהאלטן ניין, אז שבת זמן איז לאו זמן תפילין הוא, און ממילא קען איך אריין נעמען מער ווי דעם. די גמרא ברענגט נאך צוויי תירוצים, וואס לפי די אנדערע צוויי תירוצים אפילו רבן גמליאל איז מסכים אז שבת איז זמן תפילין הוא. איז פרעגט די גמרא יעצט, ווער איז דער וואס האלט אז שבת איז א צייט צו לייגן תפילין? איז די גמרא פרובירט אפשר איז רבי עקיבא, אפשר איז רבי נתן, אפשר איז חכמים, דאס איז אלעס נישט געגאנגען. איז די גמרא זוכט ווייטער יעצט, ווער איז דער תנא וואס האלט אז שבת איז א זמן תפילין? לאמיר אנהייבן פינף שורות פון אויבן דף צדיק ו' עמוד ב'. זאגט די גמרא, אלא האי תנא הוא, נאר וואס איז דער תנא, דתניא וואס אונז האבן געלערנט, המוצא תפילין, איינער וואס טרעפט תפילין, מכניסן זוג זוג ברענגט אריין איין פאר אויף אמאל. אחד האיש, ואחד האשה, סיי די מאן סיי די פרוי, אחד חדשות, סיי ס'איז צו נייע תפילין, אפשר וואלט עס געווען א קמיע, נאך אלץ זאג איך ס'איז תפילין, ואחד ישנות, אפילו ס'איז עלטער און כ'ווייס קלאר אז ס'איז תפילין, דברי ר' מאיר האלט ר' מאיר, אז ס'נישט קיין חילוק א מאן א פרוי, יעדער איינער אז דו טרעפסט תפילין, טוסט דיך אן איין פאר תפילין, ברענגסט עס אריין אין שטאט, ס'איז דא מער תפילין, איז גייסטו צוריק, נאכאמאל טוסטו אן איין פאר תפילין, גייסט אריין, אזוי ראטעוועסטו די אלע תפילין זאל נישט זיין קיין בזיון. רבי יהודה אוסר, רבי יהודה האלט אז ס'איז אוסר בחדשות, טאמער ס'איז נייע תפילין, זאגט ער ניין, אויף דעם איז אסור, פארוואס? אזוי האבן מיר געלערנט אין די משנה, ווייל קען זיין ס'איז פשוט א קמיע, א קמיע וואס איז געמאכט געווארן בצורת תפילין, און ממילא בכלל נישט דא קיין שום פראבלעם דא, ס'איז בכלל נישט דא קיין זלזול, ס'איז נישט קיין תפילין, ס'איז נישט דא קיין שום קדושה אויף דעם. אבער ומתיר בישנות, רבי יהודה איז אויך מסכים לגבי ישנות אז אחד האיש ואחד האשה קען אנטוהן תפילין און ער קען עס אריינברענגען אריין צום שטאט. איז זאגט די גמרא, עד כאן לא פליגי, אויף ווי ווייט איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, דאס איז געווען אלא בחדשות וישנות, די שאלה איז געווען מעג איך אריינברענגען אויכעט חדשות אדער ניין נאר ישנות, ר' מאיר געהאלטן אחד חדשות ואחד ישנות, איך זאג אייביג קענסטו אריינברענגען, און רבי יהודה געהאלטן ניין, ס'מוז זיין ישנות, איך מוז קלאר וויסן דאס זענען פאר תפילין. אבל באשה, אבער די שאלה צו א פרוי צו זי מעג אריינברענגען תפילין, לא פליגי, אויף דעם איז נישט געווען קיין מחלוקת, סיי רבי מאיר, סיי רבי יהודה האבן ביידע געהאלטן אז א פרוי קען נעמען די תפילין, זי קען עס אנטון, און אלס זלזול תפילין קען זי אריינברענגען די תפילין אריין אין שטאט. זאגט די גמרא, שמע מינה זעסטו דאך פון דעם מצוות עשה שלא הזמן גרמא היא, זעסטו דאך פון דא אז די מצוות תפילין איז נישט קיין זמן גרמא. אזוי האבן שוין אויסגעשמועסט פריער, חכמים האבן נישט מתיר געווען א שפעציעלע היתר וויבאלד מען רעדט דא פון תפילין. נאר וואס, חכמים האבן נאר געזאגט, נארמאל לאז איך דיך נישט גיין אינדרויסן אויפן גאס מיט תפילין ווייל איך האב מורא עסט עס אויסטון, עסטו אנקומען צו די איסור פון טלטול, דעם דעם פראבלעם, דעם גזירה, דאס נעם איך אוועק. אבער נאך אלץ אוודאי מוזטו מעגן צו טראגן די תפילין בכלל כדי צו קענען אריינטראגן. און ממילא זאגט די גמרא, פון דעם וואס דו זעסט דאך אז וואס? אז סיי ר' מאיר און סיי רבי יהודה האבן מתיר געווען א פרוי אריינצונעמען תפילין, זעסטו דאך אז וואס? אז מצוות תפילין איז נישט זמן גרמא, פשט איז בעצם איך דארף לייגן תפילין זיבן טעג א וואך, אז ס'איז דא א חיוב צו לייגן זיבן טעג א וואך, אויב אזוי זענען פרויען אויכעט חייב, ווייל ווען זענען פרויען פטור פון מצוות? דאס איז דווקא טאמער ס'איז זמן גרמא, דאס הייסט צו זאגן ס'איז דא געוויסע טעג יא, געוויסע טעג נישט, געוויס דא צייטן אויף ווען פאסט צו לייגן תפילין, אבער אויב זאגסטו תפילין פאסט צו לייגן אלע זיבן טעג א וואך, איז דאס פשט ס'איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא, אויב אזוי זענען נשים חייבות, און ממילא וויבאלד נשים זענען חייבות, וועגן דעם קענען זיי אריינברענגען תפילין, בכל מצוות עשה שאין הזמן גרמא נשים חייבות, און ממילא וויבאלד די פרויען זענען חייב בתפילין פונקט אזוי ווי מענער, ווייל ס'איז נישט א מצוה וואס איז באשטימט אויף א צייט, נאר זיבן טעג א וואך אפילו שבת דארפסטו לייגן תפילין, און ממילא האט רבי מאיר מיט רבי יהודה ביידע מתיר געווען פאר א פרוי צו ארייננעמען תפילין, און ממילא זאגט די גמרא, דו האסט געפרעגט. ווער איז דער מאן דאמר וואס האלט אז שבת איז זמן תפילין, וועל איך דיר זאגן, דאס איז רבי מאיר מיט רבי יהודה, וואס זיי האבן ביידע געהאלטן, פרויען קענען אויך אריינברענגען תפילין, ווייל ס'איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא, און ממילא האבן זיי די זעלבע חיוב ווי מענער, האסטו דא פארענטפערט דיין קשיא. זאגט די גמרא, איי וועסטו טענה'ן ודילמא סבר לה כרבי יוסי, אפשר האלטן זיי אזוי ווי רבי יוסי, אונז האבן דאך פריער געזאגט, רבי יוסי האט געהאלטן אז לגבי סמיכה קען איך זאגן אז נשים סומכות, אפילו אין פסוק שטייט דבר אל בני ישראל, דאס הייסט בני ישראל ולא בנות ישראל, האט רבי האט רבי יוסי געזאגט, ס'גייט מיר נישט אן, נשים סומכות רשות, אז זיי ווילן קענען זיי, און ממילא אפשר דא די זעלבע זאך, אז וואס ודילמא סבר לה כרבי יוסי, אפשר האלטן זיי אזוי ווי רבי יוסי דאמר נשים סומכות רשות, און אין אמת אריין אוודאי מצוות תפילין איז מצוות עשה שהזמן גרמא, און אין אמת אריין שבת איז נישט דא קיין חיוב תפילין. איי פרעגסטו אויב אזוי ווי אזוי קען א פרוי אריינברענגען די תפילין אויף שבת, וועל איך דיר זאגן, וויבאלד ס'איז רשות, ווייל איך האלט אזוי ווי רבי יוסי, און וואס ער האלט הגם בעצם קיין חיוב איז נישטא, אבער רשות, איך לאז זיי מאכן, ווילסטו מאכן, נו, טו אן תפילין. און ממילא וועגן דעם האט רבי יהודה מיט רבי מאיר מתיר געווען. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך דאס קען נישט זיין, פארוואס? דלא רבי מאיר סבר לה כרבי יוסי, ולא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי, איך ווייס קלאר אז נישט רבי מאיר געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, און נישט רבי יהודה האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, און ממילא וויבאלד ביידע האבן נישט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, ווי די גמרא גייט מסביר זיין אין א מינוט, ממילא ווייס איך דאך קלאר אז די סיבה פארוואס איך האב מתיר געווען אנצוטון פרויען תפילין, איז נישט פשט ווייל זיי האבן געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי ווייל בעצם איז עס יא זמן גרמא נאר פשוט איך געב זיי רשות זיי זאלן עס טון, ווייל זיי האלטן קלאר נישט אזוי ווי רבי יוסי, נאר די סיבה איז געווען ווייל זיי האבן געהאלטן אז מצוות תפילין איז יעדן טאג, שבת אינקלודעד, און ממילא האט די פרוי די זעלבע חיוב, און ממילא קען זי אויך ראטעווען תפילין. איז ברענגט די גמרא יעצט ווי ווייסטו, ווי זעסטו קלאר אז זיי צוויי רבי מאיר מיט רבי יהודה ביידע האבן נישט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, איז זאגט די גמרא אזוי, לא רבי מאיר סבר לה כרבי יוסי, נישט רבי מאיר געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי דתנן, אונז האבן געלערנט, אין מעכבין את התינוקות מלתקוע, ס'קומט ראש השנה, אויף ראש השנה, קינדער אז זיי ווילן זיך פרעקטיסן ווי אזוי מען בלאזט שופר, לאז איך זיי, פארוואס? בעצם זיי האבן דאך א חיוב, איך וויל זיי מחנך זיין אויף מצוות, מילא ווילן זיך ארומשפילן, זיי ווילן זיך אויסלערנען ווי מען בלאזט שופר, לאז איך זיי שפילן. איז די גמרא מדייק, הא נשים, מעכבין, אבער פרויען, זיי בין איך יא מעכב. אויב אזוי, זעסטו דאך, די פרויען, די מצוות שופר איז דאך אוודאי א מצוות עשה שהזמן גרמא, איי אויב אזוי לאז אים לאז די פרויען יא שפילן, זאלן זיי זיך יא לערנען, אבער איך זאג למעשה ניין, נאר קינדער מעגן זיך לערנען, פרויען מעגן זיך נישט לערנען, ווייל זעט אויס כאילו זיי לייגן סתם צו אויף מצוות שופר, און בעצם איז דאך א מצוות עשה שהזמן גרמא, זיי זענען נישט מחויב, און ממילא לאז איך זיי נישט בלאזן, און ווער איז דאס וואס זאגט דאס? וסתם מתניתין ר' מאיר. דאס איז דאך א סתם משנה, און דאס איז ר' מאיר. זעסטו דאך קלאר פון דא אז ר' מאיר האט נישט געהאלטן אזא זאך, אפילו עס איז א מצוות עשה שהזמן גרמא, אז א פרוי וויל עס טון, נו, זאל זי עס טון. זעסט דאך דא, שופר איז א מצוות עשה שהזמן גרמא, און איך לאז די פרוי נישט בלאזן. זעסטו ער האט נישט געהאלטן אזוי ווי ר' יוסי וואס ער האט געהאלטן רשות אז זיי ווילן זאלן זיי בלאזן, ניין, ער האט געהאלטן אז ס'איז נישט דא קיין חיוב אויף זיי, טארן זיי נישט בלאזן. קינדער וואס גייען האבן א חיוב, זיי גייען ווערן גדולים, אלס חינוך לאז איך זיי בלאזן, אבער סתם די פרוי, זי האט דאך נישט קיין חיוב, אויב אזוי לאז איך זי נישט. זעהסטו קלאר אז ר' מאיר איז נישט געגאנגען בשיטת ר' יוסי אז נשים סומכות רשות, אז ווילן זיי עפעס טון, אפילו זיי האבן נישט קיין חיוב לאז איך זיי, ניין, נאר וואס פארקערט איך סטאפ זיי. און נאך א זאך, ולא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי, די זעלבע זאך איז אויך די רבי יהודה. פון ווי ווייס איך קלאר אז ער האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי, זאגט די גמרא ולא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי דתניא. דבר אל בני ישראל, אנהייב ויקרא שטייט דבר אל בני ישראל, שפעטער צוויי פסוקים שפעטער שטייט וסמך, איז די גמרא לערנט ארויס פון דעם, בני ישראל סומכין, דווקא בני ישראל זיי מאכן סמיכה אויף א בהמה, ואין בנות ישראל סומכין, און נישט בנות ישראל זיי מאכן נישט קיין סמיכה. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, רבי יוסי מיט רבי שמעון זיי זאגן נשים סומכות רשות, אז א פרוי וויל מאכן סמיכה, לאזט מען זי מאכן סמיכה. איז האב איך דא א מחלוקת. די ערשטע מאן דאמר וואס שטייט נישט ווער עס איז האט געהאלטן אז פרויען קענען נישט מאכן קיין סמיכה, און רבי יוסי געהאלטן מיט רבי שמעון אז מען קען יא מאכן סמיכה. יעצט ווער איז די סתם משנה, וסתם ספרא, די סתם ספרא ווער דאס מני רבי יהודה. זעסטו דאך קלאר אז רבי יהודה איז זיך חולק מיט רבי יוסי, און רבי יהודה איז נישט מסכים צו רבי יוסי. דו רבי יוסי זאגסט אז וואס? אז נשים סומכות ווייל רשות, הגם ס'נישט זייער מצוה, נאך אלץ זאג איך ווייסט וואס איך לאז דיך, אבער רבי יהודה ער איז דאך חולק אויף דעם, ער זאגט ניין, זיי פרויען קענען נישט זיי קענען נישט מאכן קיין סמיכה, זעסטו דאך קלאר אז רבי יהודה איז דער וואס זיך גאר חולק מיט רבי יוסי, אויב אזוי ווייסטו קלאר אז סיי רבי מאיר. סיי רבי יהודה, ביידע האלטן נישט פון שיטת רבי יוסי, וואס רבי יוסי זאגט פרויען אפילו האסט נישט קיין חיוב, נאך אלץ לאז איך דיך, בעצם רבי מאיר מיט רבי יהודה ביידע האלטן אז דו האסט נישט קיין חיוב לאז איך דיך נישט, אזוי ווי דו זעסט לגבי רבי יוסי לגבי סמיכה, אזוי ווי דו זעסט לגבי רבי מאיר בסמיכה, און אזוי ווי דו זעסט לגבי רבי יהודה דא לגבי, פארקערט, אזוי ווי דו זעסט לגבי רבי מאיר לגבי די תקיעת שופר, און אזוי ווי דו זעסט לגבי סמיכה לגבי רבי יהודה, זעסטו דאך ביידע קריגן זיך אויף רבי יוסי, און ממילא זאגט די גמרא האב איך דא צוויי שיטות וואס ביידע זאגן אז וואס, איך האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי, און אז דו האסט נישט קיין חיוב גיי איך דיך נישט לאזן, און נאך אלץ זאגן זיי דא לגבי תפילין אז זיי קענען ארייננעמען די תפילין זוג זוג. איז דאך א ראיה פארוואס האלטן זיי אז זיי קענען א פרוי קען ארייננעמען די תפילין, מוז דאך זיין די סיבה איז ווייל זיי האבן געהאלטן אז שבת איז אויך דא א חיוב צו לייגן תפילין, ווייל שבת זמן תפילין הוא, וויבאלד שבת איז א זמן תפילין, קומט דאך אויס אז די פרוי האט די זעלבע חיוב ווי די מאן, אז די פרוי האט די זעלבע חיוב, אויב אזוי קען זי טאקע ראטעווען תפילין, אבער וואלט עס טאקע געווען א מצוות עשה שהזמן גרמא, פשט איז, וואלט געווען א זאך אז שבת איז נישט דא קיין חיוב צו לייגן תפילין, אויב אזוי אוודאי א פרוי וואלט נישט געקענט ראטעווען תפילין, ווייל איך לאז נישט פרויען מאכן א זאך וואס זיי האבן נישט קיין חיוב. מה שאין כן דא, וויבאלד זיי האבן דאך למעשה געזאגט אז אחד נשים ואחד אנשים ביידע קענען ראטעווען תפילין, איז דאך א ראיה וואס זיי האבן געהאלטן אז תפילין לייג איך זיבן טעג א וואך, און ממילא האסטו דא פארענטפערט דיין שאלה, דו האסט געפרעגט לפי וועם גייט דאס אז שבת זמן תפילין הוא, וועל איך דיר זאגן אז דאס איז ר' מאיר מיט ר' יהודה. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר המוציא תכלת בשוק, איינער גייט אויפן שוק און ער טרעפט דארטן תכלת, ער טרעפט דארטן די בלויע וואל, יעצט נארמאל תכלת פלעגט מען דאך גיין מיט פל, מען פלעגט מאכן ציצית פון דעם, איז די שאלה איז, ציצית מוז ווערן געמאכט לשמה, איז די שאלה איז יעצט די תכלת וואס איך טרעף דא אויפן ערד, די וואל וואס ליגט דא, איז עס געמאכט, האט מען עס געמאכט בלוי פאר ציצית, אדער האט מען עס געמאכט פשוט פאר א צווייטע קלייד? אז ס'איז געמאכט פאר ציצית אוודאי קען איך מאכן ווייטער ציצית דערמיט, אבער טאמער ס'איז געמאכט געווארן פשוט פאר עפעס א קלייד, קען איך עס יעצט נישט נוצן און גיין מאכן ציצית פון דעם. איז זאגט די גמרא, אמר רב אלעזר, המוציא תכלת בשוק, לשונות פסולות. טאמער ס'איז סתם אזעלכע לויזע שטיקלעך, ס'הייסט נאך גאנצע שטיקלעך, ס'איז געקעמט, אבער נאכנישט געמאכט געווארן שיין, דעמאלס זאג איך אז וואס? דאס הייסט אז וואס פסולות? זענען זיי פסול ווייל ס'נעם עס אן אז דאס איז נישט געמאכט געווארן פאר ציצית, נאר ס'איז געמאכט געווארן צו מאכן א קלייד. חוטין, טאמער איז שוין האבן געמאכט פאדעמעס דערפון, דעמאלטס כשרין איז עס כשר. ווייל איך נעם אן אז א מענטש האט א פאדעם פון תכלת, מסתמא האט עס געמאכט צו מאכן ציצית דערפון. איז פרעגט די גמרא, מאי שנא לשונות, וואס איז א חילוק ביי לשונות? וואס הייסט שטיקלעך פון וואל, דו זאגסט אז וואס דאמרי אדעתא דגלימא צבעינהו, זאגסטו פארוואס איז פארוואס איז עס געפארבט געווארן אויף בלוי, מסתמא איז עס געמאכט געווארן פשוט פאר עפעס א קלייד, אויב אזוי חוטין נמי נימא אדעתא דגלימא טווינהו, אפשר חוטין אויכעט, זאג אז וואס, מ'האט געמאכט טאקע פון דעם פאדעמעס, אבער עס איז נישט געמאכט געווארן פאר ציצית, מ'האט עס געמאכט פאר סתם עפעס א קלייד, ווער זאגט דיך, וויבאלד ס'האסט א פאדעם דא, אז דאס איז געמאכט געווארן פאר ציצית, א קלייד דארף דאך פונקט אזוי האבן פאדעמעס. אויב אזוי וויאזוי קענסטו אננעמען אז טאמער ס'איז א גאנצע שטיקל פון וואל, דעמאלס זאגסטו אה דאס איז געמאכט געווארן פאר קליידער, אבער טאמער דאס איז חוטין זאג איך אה ניין דאס איז געמאכט געווארן פאר ציצית. ענטפערט די גמרא בשזורין, מ'רעדט דא אז וואס איז געווארן געשפינט, ס'הייסט ס'איז געווארן געדרייט שוין די גאנצע זאך און איך האב א שיינע רינדיגע פאדעם ס'איז אזוי ווי מ'מאכט פאר ציצית. פרעגט די גמרא, זייער שיין, אבער שזורים נמי, שזורים קען דאך אויכעט זיין אז נימא אדעתא דשיפתא דגלימא עייפינהו, קען זיין מ'האט עס געמאכט אזוי פאר די אונטערשטע חלק, מ'האט געוואלט מאכן א שיין דיזיין אויפן קלייד, האט מען גענומען די פעדעמעס און מ'האט עס געשפינט, מ'האט עס געמאכט שיין און דין, ווייל מ'וויל מאכן עפעס א שיינע זאך אויפן קלייד. ענטפערט די גמרא במופסקין, מ'רעדט זיך דא אז וואס? אז ס'איז געשניטן, ס'איז געווען קליינע שטיקלעך, און ממילא דכולי האי ודאי לא טרחי אינשי, א מענטש זאל גיין נוצן דאס שניידן זיינע פעדעמעס, ס'איז שיין געשפינט, און יעצט גייסטו שניידן, וואס אז דו ווילסט עס נוצן פאר קליידער, ווילסטו דאך האבן וואס לענגער וואס מער, יעצט מוזטו גיין, מוז איינער מאכן א קשר, מוזט עס צוזאמבינדן נאכאמאל כדי צו נוצן פאר קליידער, און ממילא זאג איך דיך, א מענטש גייט זיך נישט מטריח זיין אויף אזוי ווייט, און ממילא אז איך טרעף דא געשניטענע זאכן, פשט איז ער האט עס צוגעגרייט פאר זיין ציצית, אויב אזוי קען איך עס יעצט גיין נוצן פאר ציצית, און איך קען אננעמען עס איז נישט געמאכט געווארן פאר קליידער, ווייל ס'איז צופיל טירחא צו נוצן אזא זאך פאר קליידער, און ממילא א מענטש איז זיך נישט אזוי שטארק מטריח, און ממילא קען איך אננעמען אז עס איז געמאכט געווארן פאר ציצית. אמר רבא זאגט רבא, וכי אדם טורח לעשות קמיע כמין תפילין, פארשטיי נישט, דו זאגסט א מענטש שטרענגט זיך נישט אן, איז פרעגט ער, דאס פארשטייסטו יא? אונז האבן געלערנט לגבי תפילין, חדשות, איז געשטאנען אין די משנה, אז וואס ניין, חדשות קען מען נישט ארייננעמען, פארוואס? ווייל איך האב מורא ס'איז פשוט א קמיע, ס'איז נישט דא קיין שום מצוות תפילין אויף דעם, ס'איז נישט דא שום קדושה אויף דעם, און ממילא אפילו ס'זעהט אויס ווי תפילין, אבער ניין, ס'איז דא א קמיע, דתנן, במה דברים אמורים האבן מיר געלערנט אין די משנה בישנות, אבל בחדשות, פטור, אבער ביי נייע תפילין האט מען געזאגט ס'איז פטור. זעהסטו דאך קלאר אז א מענטש איז זיך יא מטריח אויף אזוי ווייט. וואס זאגסטו מיר דא לגבי די פעדעמס? זאגסטו אז וואס? לא טרחי אינשי, מענטשן גייען זיך נישט אנשטרענגען אזוי מילא קען איך אננעמען עס פאר ציצית. דא זעה איך דאך קלאר, לגבי די תפילין, מענטשן גייען זיך יא אנשטרענגען, מענטשן גייען אויף אזוי ווייט און זיי מאכן א קמיע און זיי גייען עס מאכן בשעיפ פון תפילין וואס דאס איז דאך אסאך מער ארבעט, און ממילא וואס זאגסטו מיר אז מענטשן שטרענגען זיך נישט אן? איז איגנארינג די קשיא פון רבא, אמר רבי זירא לאהבה בריה, האט רבי זירא געזאגט צו אהבה זיין זון, דאס איז געווען זיין נאמען, פוק תני להו, נעם די ברייתא און גיי זאג פאר די וועלט, זאג פאר יעדעם איינעם, המוציא תכלת בשוק, טאמער איינער טרעפט תכלת אין בשוק, לשונות פסולין, חוטין מופסקין כשרין, טאמער ס'איז חוטין מופסקים, סתם געשניטענע פעדעמעס, דעמאלס זענען כשרין, און ער לייגט צו די ווערטער, לפי שאין אדם טורח, ווייל א מענטש איז זיך נישט טורח, ס'איז צופיל טרחה, און ממילא נעם איך אן אז דאס איז געמאכט געווארן לשמה, ס'איז געמאכט געווארן פאר ציצית, און ממילא קען איך עס נוצן פאר ציצית. אמר רבא, זאגט רבא, פארשטיי נישט, ומשום דתני לה אהבה בריה דרבי זירא, כיפי תלה לה, וויבאלד זיין טאטע האט אים יעצט געזאגט, רבי זירא האט געזאגט אז וואס, צו זיין זון, אז די יעדע חוטין, דאס איז נישט געמאכט פאר קליידער, ס'איז געמאכט געווארן פאר ציצית, ווייל ס'איז צופיל טרחה. דאס הייסט, ממילא כיפי תלי לה, וואס האסטו פארענטפערט? דו האסט עפעס אויפגעהאנגען צירונג אויף די ברייתא? וויבאלד דו האסט צוגעלייגט די ווערטער, וויבאלד ס'איז צופיל טרחה, ממילא האסטו יעצט אלעס פארענטפערט, איך קען שוין נישט פרעגן, איך האב געפרעגט א גוטע קשיא, איך האב דיר געפרעגט, דו זאגסט אז וואס? אז די ציצית, די חוטין, לכאו' געמאכט געווארן פאר ציצית ווייל ס'איז צופיל ארבעט, איך זעה דאך אין אונזערע משנה, חדשות איז אסורות, פארוואס איז אסורות? ווייל ס'איז צופיל טרחה, זעסטו דאך קלאר אז מענטשן זענען זיך נישט מטריח, און מילא וואס זאגסטו פאר דיין זון דא, גיי זאג פאר די וועלט, יעדער זאל וויסן, חוטין קען איך ארויסנעמען וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן פאר ציצית, ס'איז צופיל טרחה. איך זעה דאך קלאר אין די משנה, מענטשן האבן נישט מורא פון טרחה, און מענטשן גייען זיך יא מטריח זיין, און ממילא פרעגט ער אים, וואס האסטו דא געטון? זאגט די גמרא והתנן, און ווען והתנן אונז האבן דאך געלערנט, במה דברים אמורים, און רבא פירט דאך אויס, והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, וואס זאגסטו אז וואס? אז חוטין איז צופיל טרחה, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, במה דברים אמורים בישנות, אבל בחדשות, פטור, אבער חדשות זענען פטור, און ממילא פרעגט ער אים, ווי אזוי גייסטו דאס פארענטפערן? איך פרעג דיך א וועליד קשיא. זאגט די גמרא אלא רבא אלא אמר רבא נאר זאגט רבא טרח ולא טרח תנאי היא איך האב נאכאמאל אריינגעקלערט און איך האב באמערקט אז טרח ולא טרח דאס איז א מחלוקת תנאים צו א מענטש גייט זיך יא מטריח זיין גייט זיך נישט מטריח זיין בעצם איז תולה אויף א מחלוקת תנאים דתניא אזוי האט מען פריער געלערנט המוציא תפילין ומכניסן זוג זוג ברענגט מען אריין פאר נאך פאר אחד אשה ואחד איש אחד האיש ואחד האשה סיי די מאן און סיי די פרוי ברענגען זיי אריין תפילין אחד חדשות ואחד ישנות דברי ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט, סיי צו ס'איז נייע תפילין, סיי צו ס'איז אלטע תפילין האט ר' מאיר געזאגט קענסטו אריינברענגען, פארוואס האט ר' מאיר געהאלטן אז חדשות זענען פונקט אזוי גוט ווי אלטע, אפשר איז א קמיע, נאר מוז דאך זיין, ר' מאיר געהאלטן אז וואס, אז מענטשן זענען זיך נישט מטריח אויף אזוי ווייט, ממילא היות מענטשן זענען זיך נישט מטריח צו מאכן א קמיע בשעיפ תפילין, ממילא זאגט ער אחד חדשות ואחד ישנות, אפילו טרעפסט נייע פאר תפילין, איך בין זיך, רעכן זיך נישט מענטשן גייען זיך מטריח זיין אויף אזוי ווייט, און ממילא זאגט ר' מאיר נעם אן אז דא אויף דעם איז דא א קדושת תפילין, און ממילא האסטו א חיוב יעצט אלס בזיון תפילין זאלסט עס גיין אריינברענגן. רבי יהודה אוסר בחדשות, רבי יהודה האט גע'אסר'ט בחדשות, און מתיר בישנות. איז פארוואס האט רבי יהודה גע'אסר'ט בחדשות? ווייל ער האט אוודאי געזאגט, אפשר איז עס יא א קמיע, אפשר איז דער מענטש זיך יא מטריח, מענטשן גייען אויף אזוי ווייט זיי מאכן זייער זייער קמיע בשעיפ פון א תפילין, און ממילא אלמא מר סבר טרח איניש, און מר סבר לא טרח איניש, ממילא זעסטו פון דא אז ס'דא מענטשן וואס גייען זיך יא מטריח זיין, ס'דא מענטשן וואס גייען זיך נישט מטריח זיין, און מילא רבא האט געהאלטן מענטשן גייען זיך יא מטריח זיין, און מילא האט ער געפרעגט א קשיא, לכאורה פון אונזער משנה זעסטו, משא כ רבי זירא, ער האט געזאגט צו זיין זון אהבה געזאגט גיי זאג, ווייל ער האט געהאלטן ניין מענטשן זענען זיך נישט מטריח, און ביידע האבן זיך צו פארלאזן, די איינע געהאלטן אזוי ווי רבי מאיר אז וואס מענטשן גייען זיך נישט פארלאזן, און די איינע געהאלטן אזוי ווי רבי יהודה אז מענטשן גייען זיך יא מטריח זיין.